kasangay ta asawag. Kat sigurado nga agur-urayan kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Oh, da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakaabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak iti biyag ko? Sino? Agparpang ka. Amangan wagdara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asinuman ang nakabasol kanyak. Awan asik iti uray asinuman ang nakabasol kanyak. Agpaggadlakit di ti biyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutan ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti basol. Asino ti awan basol na. Asino ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata ti agbasol. Itulok mo kadi at agabwen na ka ti kinarugit ken kinadakas ngagpaay kadagiti saan analinteg apanggap. Gun udem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsa. Gapo iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol. May samanen a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas nagiwaras kadagiti tattao iti kwarta dagiti pasurot ni Astor tapnoy pakaamuda a lumaban iti kinamayor ti amuda iti masungad nga eleksyon. Sandamet anapaay gaputa innala dagiti tao ti kwarta ket nailistapay dagiti naganda. Maragsakan met ni Astor gapu iti dayta. Kabayatan na. Nagpakadan nilakay Amancio kada Francis ken Ligaya ngagsublin iti balay na. Gapu ta napigsamet ten ni Ligaya. Ngem inkari ti lakay asumarong kartumanen. Intulod nga rod ni Francis daytoy. Ket kinuyog na pay anapan gimatang kadagiti masapsapul na. Iti may sarabi. Saan na makaturog ni Astor, gapu tapampanunutan na ni Ligaya. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti basol! Sana ka makaturog ang kwan. Pampanunutak ti asawa ti gayem ko. Nagpintas mo't namin, amo. Saan para ka ni Francis dayja babae? No di kat para kanyak. Wan nga rod, amo. No kayat mo akat. Kidnapakon, amo. Anya? Wan, amo. Kas itinakuna-kun ang kuhan. Adapay na sa plano. Amo. Ngam saan ko pa nga ibaga. Ibagak tulangan na kada kayo. Tatno ipatungpalyo. Areglado, amo. Ket kukwak tunday siya babae. Awan ton ti kay nagaw ko. Agawak day siya babae manipod ka ni Francis. Wan, amo. Agawam. Nasaya at launay dayta. Mangrugid di kampanya. Kaya't sigurado nga agsubli dito'y na Astor. Tap nagkid daw iti sa portak. Francis. Mangtada kiti kwarta. Ta sigurado aday tatikid dawan na. Makamu ka. Gayem ko. Kaya't naskan nga ikakiti suporta. Nadyak suportaran. Agsakit lakit di tinakam na kanya. Tulungak latan. Tap nawan ti makunana.
Nasayat ang mayor day di amana. Ket sapay la kuma. Tamasurutan na titugot day di amana. Mapantayo je farm ti kayam ko dinggas. Gaputa kayat kumanan asarong karan. May iliwak namin kan kuana kat. Tigayim mo ka di, amo, tikailiw mo. Sige, amo. Niyang kwan, sumurot ka di. Sanan. Gaputa da pangibaunak kadakwata. Ag house to house da ket agibunong da iti kwarta. Sige, amo. Ala, sakbay mapantay je farm. Inka ibaga ka ni dagimay tamang isagana iti armusar. Agar musar tayo pa'y sakbay arumuar tayo. Sige, amo. Tulungak ni Dagimay amang isagana iti armusar, tapno nabibiit. No kasta, rumwar kayo, dinggas. Wan, ngam sabali ti papanan mi kini amo. Mapan kami je farm tigayem na. Ket daang kwan, mapan dagi waras iti kwarta. Ay, Atay ta, naisagana kong dagiti baso a paginuman iti Diyos. Anya ti sumarunong aramida. awanan, naisaga namat ng temakan. Ay, dinggas, agan anad ka iti papananyo, awan. Wan, Sige nga roden, yung kaayabanan dagiti kakadua nga ag-armusar. sige. Dinggas, agan anad ka, awan. Wan, kunakmat. Kas lang amin madandan na ganak. Taapay. Jak amo basta madanaganak. Iso nga, agan anad ka awan. Wan, o sige. Tay nakayabanan dagiti kakadwak nga agarmusar. Sige nga raw, dinggas. Nakasaganan ti armusar. Agan anad ka awan. Sige, agar musar kayon ligaya, Francis. Ket da kayo ngay, nanapipay. Makigiddan kayon kada kami, nana. Ay na, madamdaman to na mga anak. Umuna kayon tay nakitaan ni Baby Franco. Ang mga numakarieng. Awan pagdanagan nyo kan kuana. Naimas ti turog na. Kan mangag no agsangit. Ay saan bantayak balasang ka. Sige, mangan kayo lata. Agyaman unay ka ni Nana Pipay, Francis. Namin, ipatpatag na ni Baby Franco. Nasayat ti ugali ni Nana Pipay. Awan makunak kan kuana. Kat imbilang kumatan nga ina, gaputan na patagak matkan kuana. Amin tayo, napatagkan kuana. Pudnot ako na. O sige, mangantan Mapan ka pa iji farm. Sige. Ket agawid akit mangaldaw. Tadituyak to amangan. Syakton ti agluto iti pangaldawan tayo. Tati kayat ko, pagserbyan ka, Francis. Anya ti alamidan ni ading ko. Matmaturog, Apay ang matmatulog. tapno dumakkel. Apay ang nakakidam. Nakaturog nga rod, banay. Ay? Auntie? Ayan ni Apong Insyong? Nagawi dun Ichay balay na? Wen. Adda asawa na ichay balay na? Ha? Si kakit di mat nga ubing. Noan niya la di tanti damdamagam. Auntie? Adda kukulit mo? Awan, ngam adda tinapay iji kusina. Ingka ijay, tagpaisagana ka iti meriendam ka ni apong mo apipay. Wen, auntie? Sige, banay apo. Agmeriendakan, wan. Wen, Apong? Talagaan na irwam kan ngagmay-may sa nga umay dito'y farmhouse. Wen, Apong? Agtaltalayak? Anya nga agtaltalay. Agtartaray ka, ti kayat mo asawan. Ay naapok, saan ka nga
agtaray tamangan numaidugmam ka. Awan ngamin ading ko akay ayam ko. Iso nga umayak ditoy. Wen, ngam saan kanto nga agtaray, wen? Magnakalaeng. Wen apong. Bala, agmerienda kan. Ibusam ta merienda wan. Wen apong. Anya tinagan mo. Siyak ni Pipay. Ay, kasla tinapay. Ayunay kan nga ubing. Nakadanon tan di ti parangan ti farmhouse ti gayem mo, amo. Wen, Dinggas. Angam kaslawan tao. Rumwarta ka din, amo. Sige. Rumar ka. Katagtok-tok ka. Nay, kumita kayo ititira sa amo. At na babae ang nakaubay ti ubing. At agaya managdan. Kasla kayat ko nga rakupan. Sa balya talaga ti marikriknak kan kuha na Dinggas. Amo. Anya ti masapulyo, apo. Ada tayo katulong da. Sige, Dinggas. Bumabata. Wan, amo. Awan ni Francis Barok. Nasapa na pan ijay farm. Kasta ka di? Mabalin nyo ang mapandanonan ijay farm, Barok. Mabalin ka diya si kalangan ti mapan iti ayan na. Kat ayabam. Nabandog kami di biyahe. Kaya't may ti agina na biit. Sige, siyak nga rudan ti mga yabkan kwa na. Kayan mabalin ka di nga ayabam ti asawa na. Tayo so pala ti kasasarita mi. Ha? Ay, sige. Mabiit laang tainak ibagakan kwa na. Jacket ti rumwar nana. Agyan kami latan ka ni Baby Franco dito si Len. Di mo kaya't isumango kadagiti sa nga ilay. Saanan nana? Madia talaga ti riknak. Alang arod, rumwara kong tainak ayaban ni Francis. Apay anas kan ada kayo ti mapan. Di pala isuda ti mapan iti ayan ni Francis. Nabanog da kano, kat kayat dati aginan na. Ala, inakon, balasang ko. Sige nana, kat irikap ko matlang ti ridaw. Sige, Irikap ko matlang ti ridaw, kat ilak ko. Jacket ti sumango kadagiti atat tao. Natal na ti biyag ko. Kat jacket ti agaramid iti saan anasayaat. Iso na saysaya at alumikli kaklangal. Jacket nga darum swa parikot. Juan, iso day chay alalaki tinangidadanas. Nasakit ka no ti bagbagin. Sabay kaya't ko makita kan makasarita. Mati ka no ti riknana, amo. Ti bisit a babae ta di na kayat ti rumor. Inton ko ang serkak iti unag. Amo. Serkak tupay iti unag. Sana, amo. Amanga no maabutan na ka ti gayem mo. Uray man. Amo. Ngaddan to aldaw na ita babae. Talaga parigatan na ka. Kailiw ko ang makita kan makasarita. Ngam di na kayat ti sumama. At danto matlagon daway, amo. Mala. Urayin talatan ti gayem mo dito'y paraangan da. sige, agpalamiis kayo pa'y. O sige, Astor. Agpalamiis kayo, pay. O sige. No adda ka sa pulan nyo, ibagayo latta kanyak. Adda aklaang ijay kusina. Sige lang, Kabsat. Agpalamiis ka. Agyaman na ka. Pasensya kan, Francis. Nabandog kami ti biyahe. Iso ka pinaayaban kalangan. Awan na nyaman na. May kami, ngamin, umadanin ti kumpanya.
Kaya't ko kumamamuan no suportaran nak. Apay kit din na saan. No kasta manamnamak di suportahan, best friend. Imbagak matankan ka, Astor. Saan ka apayat? Ipaikot isuportak kan ka. Kaya't sapay la kumangarod. Tano si ti mapagasatan. Surutom ko matitugot day di amam. Anya? Nasaya ti panagturay day di amam. Kaya't amok akasta ka mat. Ipanamnamak day ta, Francis. Ket mas nasaysaya at tupay ti panagtakam ko. Nasaya at nakasta. Huwag ka, Francis. Kasday ka dia talaga ti ugalit ti asama? Di na kam kayat asangwan? Ah, Pulos asaan arimuar tap nasangwan na kami. kasta ka di. Best friend. Pakipagam to iti asawa, ta saan ko mauna sublada. Ngamin, naggayam ta. Iso anas kan, asaan ko mga agbabain kada kami. Pasensyam lang kumanta asawak, Astor. Awan na nyaman na. Kahit sabay ko matain ton maminsan nga umayak dito ay. Sumango kumamata. Tano di na kaya ti sumango kada kami. Kaya't nasawan, saan kami welcome dito yung farmhouse mo. O sige, kasaritak ta asawak. Ale, ituloy tag palamis. Tay nakalante kwarta nga ited ko kan ka. Ah? Mabitla ang Astor, ha? Inakalangan ti ited ko kun ka kwarta. Kasuportak iti panagkampanyam kas mayor. Kasta ati kayat ko. Taariglado kan ka ti amin, best friend. Pasensya kan, Francis. Tatalaga ama ditirik na. Diyak kaya ti rumar. Aglaminak namin, nang runa itay. Kasta unay pa sakit ti ulo. Maawatan ka, Ligaya. Okay, kumusta direk na? Nagtumara kitay ti agas. Isa medyo mayatan tirik na. Nasaya at nakasta. Sige, agsublikan iti ayan dagiti sa nga ilim. Ang mga nor-urayan dakan. Alag labi iti kwarta. Taited ko kadakwada. Buisit na iti babae. Talaga asaan na akayat agpakita kanyak. Kasi tinakuna ti asawa na amo. Nasakit ka no ti bagpagina. Nga ta? Malagip mo ka di asakbay abim mabata iti kotse. Kat nakita mi iti terasa. Uba na pa iti anak da. Wana mo. Kasjay ka di tinasakit ti bagbagin. Amo. Sige. Addan tulatal daw amapereng ko dagiti matana. Napay akas to'y tarik na ka. Agayata ka talaga iti dayja babae. Amo. Awan anyaman na kanyak no asawa ni Francis. Basta tinapatag kanyak. Maagaw ko dayja babae. Amo. Ala, aglayan tayo di sentro. At agatanga ka para kang kuwana. Para iti gayam mo, amo. Saan? Para iti babae na magpitik iti pusak. Amo. Sagutak man iti nginginain nga alahas. Tapno masidag direk na kanyak. Kunak na nakaturog ka. Or-urayan ka. Ala, maturog na nga roda. Ni Baby Franco, nakaturog ka din. Itaypay. Francis, kasano ka patagkan katigayam mo? Gayam ko? Ni Astor Angel. Nagkaubingan kami ka na Astor. Da kami tagkuy-kuyog idi. Nang runa no may papaniti kalukwan. Jack idi magustuhan da ugali na. Gaputa isagmak na kidi. Kasta ka di? Ngam, napatagkan ka. Gaputa suportaran ti panagtaray na iti kinamayor. Ligaya. Ngam dayja agayam mo. Demonyo dayjay. Anya. Wan, demonyo dayjay. Iso asaan ama ikaring agbalin a mayor. Ligaya.
Anyapay, dagiti sumaruno amapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika, June Ributazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Katukad, ti Basol! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.